Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. You may take your seat. You're most welcome, Mrs. Ephrines Kanyemba. Ndi amene uberekezani sinduziwa tiyankhule chichewa kapena muchizungu. Tiyankhule chichewa ere ndathokoza kwambiri. Takulandirani kuno ku Parliament kumene mukumana ndi ad hoc committee imene inakhasidwa ndi Parliament kuti ifufuze za ndege imene inagwa kuchikangawa pa 10 June. Imene itagwa anthu ofunikira a dziko la Malawi anatisiya. Panali ya Vice President Dr. Salos Claus Chilima, kunalinso anthu ena, mmodzi mwa iwo anali amuna anu Dr. Dan Kanyemba. Ndi takulandirani koma mumve mumtima mwanu kupepesa kwathu chifukwa cha imfa imeneyi kuchokera kwa members onse ndi secretariat. Ndi tisanambe dongosolo lathu tingopempha kuti tipange ma introductions. Tiyamba ndi ma members ad hoc committee amene akhala ku right, kenako tipita ku a secretariat a Parliament amene akhala ku left. Zikomo kwambiri chair. Ine ndi George Jefferson Katsipatike, phungu wa nyumba ya malamulo wa kudowa Kasangadzi constituency. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair. Ine dzina langa ndine Mphatso Jones Boti, ndine phungu wa nyumba ya malamulo ku Lilongwe Mude constituency. Thank you. Zikomo kwambiri chair. My name is Felix Njawa, Member of Parliament, Mwanza Central Constituency. Chair, dzina langa ndi Joshua Malango, ndimayimira dera la Dedza Kasina constituency. Good morning Chair, dzina langa ndi Dailes Mbengo, kuyimira anthu aku Ncheuzo Zimvayi. Thank you. Morning Chair, ine ndi Gilbert Kunyongwa, kuchokera kuyimira anthu aku Mulanje North constituency. Zikomo. Inenso Chair, dzina langa ndine Dumisano Lindani, ndikuyimira anthu aku Zomba Thondo constituency, komanso ndi ine mmodzi mwa mamembala ad hoc committee. Zikomo. Mawa bwino chair. Ine dzina langa ndi James Mpunga, ndimayimira Zomba City South constituency, komanso ndine wachiwiri kwa chairperson wa committee imene. Zikomo chair. Ine dzina langa ndine Ephraim Waipopo wa ku Parliament Secretariat. Zikomo. Honorable Chairperson, ine ndi Longani Cabbage, Parliament Secretariat. Morning Chair, ine ndi Ian Mwenye, ndikuyang'anira mbali ya protocol, public relations, komanso civic education. Zikomo. Morning Chair, ine ndi Ani Kanyangalazi, Parliament Secretariat. Chair, ine ndine Charles Makarani, Parliament Secretariat. Thank you. Through the chair, nine Upire Polepole Ali, Parliament Secretariat. Zikomo kwambiri chair. Ine ndi Louis Maki, Secretariat. Morning Chair, ine ndi Sipiwe Komwa, Parliament Secretariat. Ine ndine Walter Nyamirando Manda, Chairman wa ad hoc committee, komanso phungu wa ku Sanje Southwest. Timati tikudziwiseni kuti mwambo wathu lero uli live pa Parliament TV, komanso pa nsamba wa machezo pa Facebook, YouTube, komanso ndi ma media houses ena ndi ena. Mwabwera chifukwa cha summons amene munalandira kuti muzapereke testimony yanu, mbali yanu imene mukuidziwa. Dziwa kuti malemu Dan Kanyemba anali medical officer wa former vice president. Ndi chinachoona chamtengo ofunikira kuti tikumane nanu kuti mwina kapena mukudziwa china chilichonse chimene mungati kutifotokozera kuti situation inali bwanji, mena ankanyamuka,
ananyamuka bwanji kapena pali zina zimene iwo analankhula zimene munaziona kuti mukhoza kuyera pa umboni podziwa kuti inuyo munali nawo very close ndi timafuna muthandize ni information ina ilonse imene ingathe kutithandizira pa kafukufuku wa ndege imeneyi ndi tikupasani mpata kuti mutifotokozere mbali yanu koma musanafotokoze mbali yanu tapempha parliament kuti akulumbiriseni parliament mutapereka oath. I I, Epines Kadunga Kanyemba, do solemnly swear by the Almighty God that the evidence I shall give shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Mrs. Epines Kanyemba kalano masoka kuti mutifotokozere chimene mukudziwa pepani kuti mwina atikhala tikubwerera mbuyo kumakukumbusani zinthu zoti nzakale zinthu zina ndizopweteka kuti tizikumbusana pa nyengo ineyo koma zitithandizira ife mukafukufuku wathu ndi mungotimvetsetsa koma mukhalo masoka kuti mufotokoze tinudziwa munabweresa ripoti yanu imene tayiona apa kuti kapena mufuna mungofotokoza kapena muwerenge zonse zitengera inoyo. Zikomo kwambiri chair ndithafotokoza olasaonera pa ndikuzidziwa bezwi zitatu zikhale chanje choyambirira ndithafotokoza kuti tsiku la pa 10 pamene kumacha panali woti wagona ndi programu yoti akupita nawo ku Nkhatabe kumaliro ndi bwana aleti Chilima and mawa kunacha ngati masiku onse ndithu kuti akukonzeka zo ulendo wawo uchi. Atakonzeka ulendo wawo ndimene amatitsanzika, that was around to 6 kuti apapa ndikunyamuka tipita kaye kumasi asisikoloko ndi bwana tikakachoka kumeneko ndi pamene tukapita ulendo wa ku Nkhatabe kumaliro leti Kasambala ndimene amanyamuka pa nyumba kumapita ulendo wawo ndiye kutengera kuti iwo aja akamayenda sifo yoti amakhala kuti ali pafupi kwambiri ndi bwana ali pa ntchito sipanali communication iliyonse ndineyo and ngati achoka choncho iwo akakhala kuti mwina mwambo amene anayendera uja watha ali pamalo poti titha kuyankhulana amathawa ndipanga update pa zinthu zina kaya ulendo akubwererako kaya kupitirira mwina ulendo wina poti pena zimatheka kuti akayenda choncho akumana ndi program ina koyenda konko koma kutengera tsiku ilili atachoka pa khomo ndikuti panalibe communication iliyonse kufikira kuti ineyo ndi tsiku limenelo ndinali pa khomo ndimagwira ntchito ndithu koma tsiku limenelo ndikugwira ntchito ngati nesi tsiku limenelo ndinali off duty ndinali pa khomo kugwira ntchito zanga za pa khomo around chama 11 ndimene ndinali free kuti ndionere program ya kumaliro because akayenda ndimatha kumaonako ndithu program imene ayendera ija ndiye ndinakhala ndithu pa TV kumaonera mwambo wa maliro akasambala koma chimene ndimadabwa ndiyoti pa function baja amatchula ndithu kuti amapanga recognize alert VP komano anthu onse ndimaonapo ndiye ndinali wodabwitsidwa kuti zikhala bwanji komano ndimangoganiza kuti amwina ulendo alipereka poti anthu aja amakhala ndi ma right program na ulendo alipereka kapena kana pachina yachitika
koma because sitimatha kumalumikizana akayenda chonchija ndimadzoza kuti akapeza mpata andiyimbira ndiye ndinapitiza omaonera ndithu programu ija kufikira kuti mwambo amaliro uja unatha komabe mmamutu mwanga munali maganizo ambiri kuti chikuchitika ndi chani and nthawi imene ija ndikuti 2 weeks before anali kuti foni yawo smartphone inali kuti inabedwa ndikuti amayuza ka keypad kakang'ono nde itotsadi kuti mwina anakhala dali pa WhatsApp kweze mwina ntalimba text komano fo inaliyo kuti mafunika ndiyimbe kutengera ndi situation nakanika kuti ndayimbire nde ndinadikirabe kuti mwina ndiyankhula ndimene ndinakhala kufikira kumasana panalibe communication nali yonse kufikira kumadzulo around 4 mmene ineyo ndinayesera kuyimba foni nambala yawo ya 08 inayitana foniyo komano panalibe response ndinadzayimbaso kachiwiri foni jasina imbeso ndimene ndinadzoza I think china yake sichili bwino ndinadzamuyimbira Flores ndi dokotalaso naye pa timu yawo ya office wawo namfuza kuti kodi wayankhulana ndi anthu amene apita ku ulendo kumaliro anandizoti palibepo communication neli yonse basi ndanandizoti anga if anything office ikuyankhula ingodikirira kaye basi ndimene ndinakhala kudikirira panalibe communication neli yonse kufikira chamma 5 ndimene ndinadzala ndirakoya anzawo ena kundifuza kuti malemu amuna anu kole anaenda nawo pa ujeni pa ulendo wakukhata bende nani kuti nde ati mwandoko information yali yonse kwa office nani kuti ayi nde ndipamene anayidula foni ija kena kano nditakhala ndipamene ndinakhala ngati amba kuti anandikhangala ndidzidzimusa natenga foni yanga kupita pa Facebook pamene ndimakapeza ma message oti ndeke yaso kena kano ndimene ndinamva zoti ndege yasowa ndimene namba ulendera mafoni kwa chibale kundifuza kuti ndili kuti kondiyana nane kuti ndili kunyumba wala ndira communication yali yonse kwa face nane kuti ayi ndi pamene no kunabwera ng'ono wangayu ndi brother wanga anazandidikirira kunyumba chifukwa nthawi imeneyo nayo kuti zinthu zamba kuyenda ma social media nalo balalika kuti kuchikuchitika ndi chani moti tsiku mmene jali waine sindinagone nali pampando ndimayembeza kuti mwina ndimva china chake kufikira nkati mwa usiku mmene ndimamva kuti searching yayimitsidwa nakhala bodikirira kuti mwina ndimva china chake kufikira mmawa amene kumacha ndimangomvetsedwa kuti ati foma ya HE ati ali ndi mawu ati ayankhule ku dziko nalo wayembekezera kuti mwina ndimva kuti ndege mwina yatera kuna kwake ndi pamene tinadikirabe kufikira mmalanchawa pamene akatati ayankhula 12 koloko nthawi ija inapeza kuti inapitirira mpaka na ma2 ndi pamene former president anayankhula kuti ndegeyo yapezeka komano pati pamene wapulumuka
talengeza basi no pamene ndinadziwa zoti ndegedi yapezeka koma amuna anga kulibeko ndimene no ndinamba malandira mafoni kucheka ku office kuti ngati ma details awo kuti anabada chaka chanji kumadziko ndikuti mpingo wawo ndi chani. Tsiku limene tinakhala kufikira pa 12 ndimene kunali mwambo wa maliro kunyumba kwathu, koma tinawuzidwa kuti pamene tikupita kumudzi thupi siliyenda nalo limodzi chifukwa sili condition yabwino, ndikuti tsiku lokayika maliro ndimene thupi libwere. Nde pa 12 pamene timapita kwa Iseka mzimu wa Dr. Dan Kanyemba wose muntendere. Pepani kwambiri kuti tikubwerera mbuyo menda fotokozera sicholinga chathu, koma ndikhulupirira inunso mufuna mudziwe chilungamo mwina mukhale ndi mayankho. Nde poti mafotokoza mbali yanu mutilole kuti ma-members atakufunsani mafunso kuti mwina zina simunafotokoze kuti mutakufotokoza, mwina zina sizinamveke bwino kuti mutipase mayankho. Ndi apemphe ma-members kuti atakufunsani mafunso. Edza kasina kenako tipita ku Mwanza Central. Chair zomwe kwambiri poyamba chair mndilole kuti ndipeke chipepeso kwa Mai Kanyemba chifukwa cha ifa kutaya kwa ukondeka wanu ivani kupepesa kuchokera kwa anthu ochokera kudedza kasina amene akambira chairmo kuti tikhala ngati tikubweretsanso mabala ena amene anayamba mwina kupola ngati nkotheka kuti angapole pofunsa kuti tidziwe zina malingana ndi mene zinakhalira. Ndimafuna nditapako kuti adziwe kuti chinachitika ndi chani, anafa bwanji kapena anafa ndi chani. Ripoti limene lingati kubanja mnalandira ndi ndani amene analenga nawo gawo pa nkhani ya kafukufuku amene wa autopsy. Chair mwina kuchokera kudedza kasina ndi mile pamene mutakuyankha kumbali yoti anandimbira ndani anala secretary ya office kwa VP. Kumbali yoona nkhope ngati neyo ndi ana sitinaone oloti ngati maliro atafika ku nyumba palibe amene anaona nkhope, koma ndikuganiza kuti mwina ku identification mwina wachibale wina anaona. Kumbali ya autopsy yo sindikudziwa kuti ngati wachibale analiko, koma ine kunalibeko. Mwanza Central. Zikomo kwambiri chair. Ndipepese kwa Mai Kanyemba chifukwa cha zimene zidachitika zomvetsa chisoni zopangitsanso mantha. Hadi kunja kuseko nali yosweka ndetu yoti singagwire ntchito nali yoti yophwanyika, koma cham'mafolo tsiku la ngozi inayitana ndithu inayitana
koma tsiku limene munaona inali yophwanyika kuti singagwire ntchito. Zikomo kwambiri. Chair Unzonzi Mvayi. Zikomo kwambiri chair potipatsa mwayi anthu aku Chair Unzonzi Mvayi kuti ndiyafunse funso Mayi Kanyemba poyamba pepani chifukwa chotaya ukondedwa anu. It's just a supplementary pafunso limene afunsa Honorable Mwanza Central kunena kuti foni munakamba kuti idayitana. Mungofuna dziwa kuti munanena kuti sinali smartphone koma inali ka keypad kamose walero, like inali foni ya mtundu wanji? Kana ikaitero kakang'ono kama ka keypad. Zikomo. Lilonge Mude and then Dowa Kasangazi. Zikomo kwambiri chair, inenso ndikupepeseni Mayi Kanyemba kuchokera ku Lilongwe Mude ndi anthu onse aku Lilongwe Mude kuti pepani kwambiri chifukwa cha zovuta zidatichitikira. Ndili mafunso awiri amene akhale ngati ndikungo follow up mu mafunso ena amene afunsidwa kale. Funso loyamba ndi la foni imene idayitanayo imene idawonongekayo, sindikudziwa ngati foni yo inakalipo panopa, ndipo ngati inakalipo panopa mukhoza kutibweretsera ku secretariat kuti mwina tidzayione. Funso loyamba ndi limenelo. Funso lachiwiri ndi nkhani ya autopsy kapena kuti zotsatira za thupi la malemu. Inuyo munakhalako ndi mpata oona report ya autopsy mwina ndifunseka ye choncho kenako funso linalo litsatira limenelo. Zikomo kwambiri. Kafaniko ndikuti anatenga na mulamu wanga kupita nako kunyumba kwa malemuko kwa Iseka. Ndese ndishuwa kuti anakasamala. Kumbali za autopsy sinaone ko chilichonse. Okay, zikomo kwambiri. Ndeuti foni yo panopa sitingathe kuipanga trace kuti ili kuti kwambena mukhoza katifufuzira ngati inakalipo mwina zinakakhala bwino tinakayiona foniyo zinakatithandizira kwambiri ngati komiti. Koma nkhani ya autopsy mwatilongosolera kuti ndino anesi ndi ogwira ntchito ku chipatala. Mukudziwa china chilichonse ngati report imene idatuluka ndipo mwina ndiyimekayi pamenepopo, mukudziwa china chilichonse kuti report ya autopsy idatuluka ya malemu? Sindikudziwa chilichonse, ndingoganiza kuti mwina ankolo awo atha kudziwa fa mwina ma communications ena amalumizana ndi ankolo awo. Chabwino chair, ndiyimirepo mpo pakadali wanu. Zikomo kwambiri. Dowa Kasangazi. Zikomo kwambiri chair. Poyamba ndi joina zanga kupereka chipepeso ku banja lanu Mayi Kanyemba chifukwa cha imfa imene inagwa mu nyumba mwanu mu njira ya ngozi. Pepani kwambiri. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba likukhudza nkhani ya foni kuti mmene munayionera inu foni yo maonongekedwe yake. Inali yakuti card sim card ili nkati mo kapena inali yosekeratu yoti sim card so simadziwa kuti ili pati. Komanso nimafuna ndidziwe kuti no ndi foni yoti mwina ikanatha kutchajidwa kapena ndi foni yoti sikanathanso kuyikidwa mpachaja pomwe. Zoti ka simu kadi nalimo sindikudziwa fa joti foni yo inali yoti yaonongeka kwambiri ndiyo yoti solo kuchaja sikanachajika. Funso lachiwiri, anthu ambiri pa tsiku limene la pa 10 June 2024 amene anadutsa mu Chikangawa amanena kuti kunali chifunga kwambiri ku Chikangawa komanso kunali vula mitambo yochuluka. Ndiye ngozi itachitika kunabwera BFU amene anadzafufuza za ngozi imene ija, ndipo amanena kuti ndege mmene anafufuzira iwo akuti inali bwinobwino
koma ngozi ija inachitika chifukwa cha nyengo mmene amafotokozera iwo akuti chimene chinapanga contribute kwambiri ndi nyengo mmene inalili kuchikangawa. Inuyo mutasinkhasinkha za ngozi imene ija, inuyo kaya kubanjako maona kuti ngozi imene ija inachitika chifukwa chani? Ineyo monga ndanena kale kuti anandisiya ku nyumba pa ulendo pawo sindinawuzidwe kuchiti chonse kuti kawedha ili bwanji akumana ndi zotani. Nde ripoti imene itanena kuti nyengo sinali bwino, inene chimene ndinakhulupirira fa ulendo wine kunalibeko, nde ndinakhulupirira ndi nyengo sinali bwino. Chair mafunso anga ndi amenewo, zikomo kwambiri. Mulanje North. Zikomo kwambiri Chair. Ineso ndijoine azinzangawa kupereka chipepeso kuchokera ku Mulanje North kwa pakuluza kwa munanu mu ngozi imene ichitika ku Chikangawa pepani kwambiri. Ine mafunso anga si ambiri. Yoyamba ndi ya nkhani ya foni. Mwatisimikiza kuti munayimba foni cham'ma 4 siku limene pa 10 ndipo inayitana, koma pamene mazapasidwa foni inalita nyenyeka idaphwanyika. Inu simunali wodabwa kuona kuti kodi foni imene imayitana ndi imene akupasirani mafoni ake zikuoneka kuti yaonongeka nthawi imene foni imabweramo? Ndinalidi wadabwa kuti foni inali mbondisho dimene fa tsiku limene inayitana, ndeko mapoti ndimazilumikiza kuti mwina poti pa ngozi pamachitika zambiri. Nde nalibe ndi mafunso komano nalibe yankho lenileni fa ine pamalopo panalibe sindidziwa kuti chinachitika ndi chani. Atabwera akafukufuku mbuyomu anakuyitanani kuti mukalongosole mbali yanu? Anapita ndi ankolawo. Ngozi inachitika pa 10 koma mungachisimikizire mnomo kunena kuti kuchokera kusowa kwa ndege mpaka kupezeka kwa ndege mpaka ndithu kuona kuti anthu onse ana imenemo atisiya, inu simunawuzidwe kuchokera ku office? Inu zonsezi mazionera pa social media, mungathe kutisimikizira mnomo kuti panalibe communication iliyonse? Inu zinthu zonsezi zomvetsa chisoni chonchi munazisatira pa social media mpaka kumva kuti anthu onse atisiya. Mungatisimikizire kuti ndimene zinali choncho? Umbali ya ineyo ndimene zinalili sindikudziwa mwina ku family ngati mwina amalumikizana ndi munthu wina, koma ngati kwa ine sinawuzidwe china chilichonse kufikira imfa ija itatsimikizikiridi. Zikomo kwambiri. Zomba Tonda. Zikomo kwambiri Chair. Mndoleso Chair nane ndiyambe ndikupepesa mayi Kanyemba komanso banja lonse chifukwa cha imfa imene inatigwerayo. Chair, ndimafuna poyamba ndingo fusapo mwina in general funso ngati lafusidwa kale kuti mayi Kanyemba mmene munaonera fonimu, foni normally imakhala mamonse aja amakhala ndi kabatiri kakakulube. Mungathe kuganiza kuti mina batiri linali loti mwina kapena lasweka ndi mmene imaonekera? Poti nthawi amene foni inkabwera ndinali kuti ndinobalalike, sinakhale nayo chidwi kuti ndisuzumire kuti ikuoneka bwanji. Anangondionetsa kuti foni ndi yalamu, koma kuti ndikhale nayo chidwi kuti ndiyang'ane kuti mkati muli zotani, sinakhale nazo chidwi kwambiri zimenezo.
chabwino ndimafunanso mungotsimikizira panabwera funso la nkhani ya nyengo kuti munamva kuti aku BFU anapereka ripoti kunena kuti minachita kukhala kuti chimodzi chapangitsa ngozi ndi nyengo. Mafuna mungotsimikiza kuti mwanena kuti inuyo simukudziwa chifukwa kuti simunali kumeneko, komanso zonse zimene zimachitika simunaone, munangotengera ripotiyo, koma simungatsindike kunena kuti ndi nyengo imene inapangitsa ngozi. Si choncho? Ndi choncho. Zo mwambiri. Mwina chair tithaso kungopempha nawo mwina atatithandizako kuti ankolo amene akutchulidwa aja ndi ndani, komanso mwina ngati kungatheke atatigayira mwina through secretariat phone number imene malemuwa amayuza. Kuyambira kuja tinamvanso kuti phone ya malemu imene amayuza nthawi zonse inabedwa masabata awiri ngozi isanachitike. Mwina tithaso kufuna kuchita kafukufuku wina chair ndi mwina ndiyambirepo pempha nawo phone number imene amayuza kuti ndikhulupirira kuti phone number imeneyo ndi imenenso amayuza mu phone inabedwa ayo. Namba lake nali yomwe. Zo mwambiri. Mwatsimikizaso kuti simulishuwa ngati kubanja kunali amene anakayikira umboni kuti thupi la malemu ndi lomweli, koma kumbali anu simunamvepo kalikonse kuti anakayimira ndi ndani. Munatero? Ndinatero. Chair, I rest my case. Thank you. Doa. Mwambiri chair, supplementary question. Ndimafuna ndimvetsetse bwinobwino kuti ino mukunena kuti phone imene mukutchula apayi ili ni ndani wenikweni. Mujandanenera kuti amene anapita kukatenga phone anali akubanja kwa malemu, mulamu wanga plus abambo wa malemu. Ndi phone anangobwera udzandionetsa atachoka ku 30 kuti phone ndi petapezako pakatundu wa malemu tapezako phone and nawo zosiningakwanitsa kumasunga phone imeneyo and anabwerera nayo ulendo wawo pita pamene amabwerera kwa Chiseka kumene amakhala apongozi anga. Ndese ndikudziwa kuti manja mwa apongozi anga kapena ali manja mwa mulamu wanga kapena anthu omwe anayi kuisungabe kapena akasa kuisungabe mbali imene fasi nafuse kufa ndi pakanthawi ndithu, komano sindikudziwa kuti panopa ili ndi ndani, koma ndimene zinakhalira nthawi imene fa ineyo sindikanakwanitsa kumayisunga foneyo ndimene zinthu zinali. Dzina la mulamu wanu amene akusunga phone yo ndi ndani? Amene anatenga phone nthawi imeneyo ndi ndani? Anali Hazwelo Kanyemba. Ndiye mukutsimikiza ku komiti ino kuti pamene mabwera simunapange verify kuti phone ilipo kapena ayi? Sindinapange verify. Phone yakuthanga timene mukuneneramu kuti inali yoti singatheso kugwiritsidwa ntchito. Mwina popeza manena kuti munalobalalika. Chair ndi imene kaipo mwe. Zomba City South. Zikomo kwambiri chairperson. Ndi perekeso uthenga opepesa kuchokera kwa anthu aku Zomba City South constituency kwa inu Mai Kanyemba komanso banja chifukwa chotaya amuna anu pepani kwambiri. Chair, amayi walongosola zonse bwinobwino, komabe ndimafuna ndingofunsa funso limodzi. Komiti ino inakhazikitsidwa ndichofuna choti tithe kuyankha mafunso amene amalawi ambiri ali nawo pa kugwa kwa ndege kumeneko. Ndiye mafunso ameneyo ndi amene ena tikumafunsawa, inunso mwina zikhoza kutheka kuti pali malo ena ake simamvesesa bwinobwino kuti chinachitika ndi chani, kuti malo amene wakhoza kukhala ati, kuti nafenso tikapitiriza ntchito imeneyi tithenso kuyankhirani mafunso amenewo. Ndingati pali pena pene simamvesesa bwinobwino
timafunsa kuti kodi madera amenewo ndi ati. Ine ndi ndisaname kwanga kumangokhala kulira ndikudandaula kuti ndinaluza munthu mwanjira imeneja chifukwa anali munthu wabwino oti anali wamphamvu zake anachoka pa khomo ali bwinobwino komanso kuti anandisiyira ana ang'onoang'ono. Ndi chimene chimakhala kundiwawa kama kuti ndikakhala ndifunso lina ndinama komano ndimangokhala owawidwa mtima kuona kuti ndinaluza munthu munjira imeneja anafera ntchito munthu uja. Chimenecho ndicho chimakhala kundipweteka kwambiri koma mawu ena ndilibe. Zikomo kwambiri ndingomaliza ndi zimene sonafunsa mwina ndi Adwa Kasangazi kuti ripoti ndiye sade zakasina ripoti ya Commission of Inquiry yapita ija anafunsa ngati munaiona. Ndimafuna ndingomvesesanso kuti munaiona munawerenga ndipo zonse zimene zinali ngati mmene muja inu mumaziona mutani ngati pena sipanamveke bwinobwino kuti malo amene wakhoza kukhala ati. Chairperson ndimire pamenepo. Ndinaliona ndipo ndinawerenga zimene ndafotokoza kale kuti ine changa kumangokhala kulira fa ndinaluza munthu. Zonse zinali mbeda mmene muzo ndinaziwerenga ndithu koma fa ndilose kuti palibe kuti ingabwezedwenso mwanjira iliyonse. Chimenecho chimene chimangondipweteka komano kuti nditokhala ndifunso lina pano pamawu ndilibe ne kwanga ndikulira basi ndithu ndiche. Lilongwe mude. Zikomo kwambiri chair. Ineyo si funsonso kwa amayiwa koma ndi pempho limene ndili nalo pa nkhani ya foniyo. Ndikukhulupirira kuti chair mwina akamadzabwera apolisi amene anasunga mafoniyo ndikukhulupirira kuti mwina anasunga zithunzi za zonse asadapereke kwa olira. Ndeno tidzapempha mwapaderadera apolisi akamadzabwera adzatibweretsere zithunzi zonse za mafonizi kuti tidzazione. Ndiye mwina I think chimenecho chimene ndimafuna kuti ndichinene ngati ahazwelo Kanyemba kusunga abe foniyo tipemphanso kudzera kwa inu chair kuti mwina atibweretsere foniyo tiione. Kunali pempho chabe. Zikomo kwambiri chair. Nathokoza kwambiri. Mangufuna ndidziwe kuti malemu amene anali amunana amayenda nthawi zonse ndi a former vice president pa maulendo onse. Ayi pati muyawoyo pamediwe ti mwana wanthu folo ndoti imakhala lost amapanga loteti wina ngati wayenda ndoti next ujeni amakhala ulendo winawo amakhala kuti wina akupita ndimene ndimadziwira. Ndiye ulendo ngati umene amapita iwo anayenda nda vice president iwo aleti koma nzawo wina anapita pa advance anakwera galimoto ena ligulu limene mayena likala ndire akafika kunzuzu. Chimene ndikudziwa kuti chimene kusonyeza kuti simunali wodaba kuti sanapite nawo ku North Korea ku South Korea. Sindinali wodabwa fani madziwa kuti amapangana lotete koma pa ulendo opita ku Nkhatabe anapita wokonzeka ngati dokutala kuti zipangizo zonse za dokutala ananyamula ndikumapita kuti akagwira ntchito ya kuchipatala. Anakonzeka motelo. Ananyamula chani? Sindikudziwa ananyamula chani chifukwa choti katundu yesa makatenga komweko akafika mu ambulance yawo imene amakhala kuti ayendapo ndimene makhala katundu yese wa ngati za first aid kit zawo amakatenga akafika kumene kuja ku 12 kweli ya 12 koma no sindishiwa tipo yendapo ananyamula chani ndi chani. Chabwe no ndambesesa bali imeneyo ndikhulupirira ma members iso mafusa ena ndi ena mwawayankha. Mwina kapena muli ndi mawu omaliza oti mutha kulankhula nafe kapena kutifunsa kapena kuyirapo ndemanga. Mwina kuli ma issues a welfare sitikudziwa kuti ngati zonse zinaenda
mwadongosolo zakasamalidwe mukhoza kutifotokozera kama pensioni kapena chiyembekezo chanu? Pensioni inatuluka chaka chino February, koma kuti ife pati yatuluka ndakuti pana inavuta kwambiri fama funding kulibe uboma, nde kudzera mwa madamu ya Chilima amaimele Chilima anatithandizira kufikira kuti pensioni inatuluka, ngakhale kuti ndalama ina inatsalira konko ati funding kukanalibe ya miyezi 6, komanso nzoti malemu anali pa contributor le pensioni sinalandire graduate, sinzoti nalandire pensioni yokha. Kumbali ya fair ngati boma ndikuti mwamboso amaliro uja anayendesa ndi aboma. Kumbali ya Chiliza ana aboma so anapereka ndalama, koma nkhani ya nthawi ya Chilizayo ine sina imbiridwe kufoni kamena contact ya office zonse amalumizana ndi malemu ndi ankolawa malemu ndimangomvetsedwa kuti boma linatulutsa ndalama ya Chiliza. Moti ineyo ngati munthu mene ndimakapanga Chiliza ya munanga ndinachita kukongola ndalama kuti ndipange participate pa Chiliza paja, koma no zonse ankolonda amene akudziwa kuti maprogramu anayendetsa motani. Koma chachikulu pa zonsezi ine ndikwanga ndikulira kuti ndimalira kuti ndinaluza munthu amene anali breadwinner ingakhale ku family kwafa amunanga anali oyamba, and makolo awo ndoti ali kumudzi palibepo chilichonse amene boma linachitapo kuti mwina anthu aja wife yawo izipitirira. Inenso ngati munthu amene nasiyidwa ndi ana, boma lapita lija linayamba kuyankhula zina, linayamba kupereka hope kuti mwina madera ina atha kutithandizira, koma kufikira panopa palibe, kufikira amene anatuchoka ulamuliro unasintha olonso iwo aja alipo palibe chilichonse chinachitika. Ndimangodandaula ana anga ndang'ono panopa mafezi bonziwa ndi ma twins panopa ali 10 years, kenako ndikanitsikana kati 4 years. Kumbali ya fees ma SKC Foundation ndimene ikundipanga ku support, koma mzambiri be ndikuvutika fa munthu uja ana zaka za ntchito zinazochepa anali wachichepere, senza kuti be moyo wathu nali kuti ndikuyenda abe sitina fikira mene moyo maina khalira, and office kwa VP agwira ko 3 years 5 waja anali kwambiri ku mpaka mu Central Hospital. Ndi ndimakhala olira kuona kuti tsogolola ine ndi ana linaduka. Ndikhulupira mwina palibenso mawu ena? Mawu anga ndi omwewo. Pepani kwambiri chifukwa cha zovuta ndi nyengo imene mukudusa. Amene angathe kutonthozani ndi Mulungu basa. Ndidziwa muli ndi mafunso ambiri, koma nkhawa yanu ili pakuti munataya mwamuna wanu amene amayimirira kubanja kwanu, amachita zinthu zambiri, nde imakhala nyengo yovuta. Ife tikukumvesesani, komiti yonse tikukumvesesani, tiyesesa mbali yathu kuti timalize ntchito yakafukufuku, koma kukumana kwanu ndife ndi chinthu cha mtengo wapatali. Mwazilimbisa kubwera kuzakumana nafe mene mmabwera mmadziwa kuti ikhala nyengo yowawa kuti tikukumbusana za mbuyo, ndi munalimba mtima, tikuthokozeni munalimba mtima fuka information imene mwatipasa ndiyofunikira. Ambuye akhale nanu, akutsogolereni mu zonse. Ife tichita ntchito yathu kuli ma recommendation amene tichite ena ndi ena, tiliuza boma mbali ina imene ingathe kuchita. Tikufunani zabwino zonse, mutha kumasuka ndikubwerera kumodzi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.